Realtors, yo sé que tu familia está buscando el townhouse más espacioso, lo más cerca posible de la Ignona, que paguen menos impuestos, que no tenga CDD, que además incluya todos los electrodomésticos en la cocina, la lavadora, la secadora, que le paguen todos los gastos de cierre y le incluyan una tasa de interés especial. Y por eso quiero hablarte de Bridgepoint, donde tenemos townhouse desde los 1,730 pies cuadrados. Tienen 3 habitaciones, 2 baños y medio, un garaje adelante y porche trasero techado. Además, la constructora está pagando todos los gastos de cierre, incluidos los prepagados para todos tus primeros compradores. La comunidad no tiene CD y estamos a solamente 12 minutos de la Ignora. Así que, ¿qué estás esperando? Contáctame y hagamos una cita para venir a conocerlos.